ram vachal then som ni parukna lal du liana lo tong chuak vele in ka upa thu soi chuan benga ver zar mai ka ti ka ro rel pui ka upa tenge nge in shiat na thami hian muang lei mira tirani ber hi ka khodai ngul ka pasal tha ral ra da chuan eng thil po lo ti se tuna chuan anun in thlak danglam to in nu nau te thlamuana pachia te chom dol tu ani to a ka khomi le sa dik tak ani ka khomi te chunga kutlek tu te chu tu ma ka su ho lawang din wang che kho ho ma in kho then om te puna min bei thayani chuan mong bu khuwa te pon an ti thei ve lutukang chu a chapa kho sari thang chuak fanu mel tha pani an nei le ngala mong bu lal ka pliana lung ti oi chak fe lal fapa eng mo zat an om nge yang le eng po ni se he thu hi chu wal upa tele pasal tha tenen soi ho ila a thange zan in zan ri ai khama kan soi thale donia ti in ti dangan soita lungdar kholal lal du lian ina chuan wal upa tele pasal tha ra ta te chu lal upa tenen an thukwal thapa lal du lian apo vaibel pakhulat latin angai tu amuk le ti hria taka mitching diarin a en ngara nakina chuan thil ngai tu chuak ta ni om takin a vaibel chu chuat onga abun faya a o thian khurin khaile ka pasal tha tele walu pa te zan ina kan in ko khom chan chu muang lei rapale nga kan in ngai la hian bei tok thut thei kan ni mai long mo ti thuwa ania kan upa pakhat ngai ruan na tanga chuidonin thil ni thei ani tlat maya chu thil chu kan upa khan han soi zau de usela a tha ome ti in abula tuibur al thazet hi banin a muam ngal pura lal upa pakhat chuan din suwa pa in khonge ding chung mewa soyani kadu ni ka ngai ruat na le kan thil chuidon te ngai poimo a beng min chit sakawangin lalpa kalome he thil hi ngai ruat na mai ani tia bara min khon saklo ni poin thil om lo tak a ka ngai san lawang kan nu naute thlabara siama min bei tu mong bu kholal lal kap lian khan khosari thang khopa mel tha fanu pani anaya khotin lal fapa deu thoin anin tlon siak ani hota kan laka phuba alak theinan afanu te mangin ti thei tam tak anei do na ne tin lal kap lian hi mi chapo tu telaka ma tlom du lo ania keini lungdar khuwa telaka phai hi chuan tlom hlen na tum lo tur zia mai chu an wal rol te nge po rol rala mi bei turin aron tir ani kha chu chau chu nilawin an tlang wal som ni rual kan man te po tlan chua tum na re nei lawin an ngoi wang ani a an ngoi wang da na hian eng emo thil tuman nei ani ka ring tharoka ro sum the chu ai chuan tharum manga min ron beya an wal rual te chan chu an tum hi ani ka ring tlatane ati tadak dapa lalin sunga om ho chu an ngoi thapa an ngai tuana akal thui hlom kher mai an upa thil soi chu thil thleng theile thil om ai takani ti po an rakhiawa thutlu nga siam dan tur an van kher mai nakina chuan rel sual ngai lo valupa thluak fim biak zama alo tong chuak veta lalpa kan thu hriat ta kha thil thleng theile om ai takani a maro chu rin thu bak soitur kan nei hleilo kan rin dan hi kan fin fi amai anga yane lalle upate wal upate le pasal thate khan millo hrathiam ram ula kei ka ngai ve dana chuan kan thu hriat te fin fi turin tlangwal som ruain kan pasal tha hoin thok chuakila mongbu khoram walchin khoilaya emo in khuarin kan pasal tha ral hra tanen hian khosunga chuan han tlalut ve taroi ila
eng em kan tok lo tura ngai bokila ti chuan kan thu hriat ang te tlangwal ho hne na thlenin an nin kholama thu an ron thlen vele zel meidon ani lal le upa te pasal tha ten enge in ngei ve dan le tin arua man na chu a soi chuak da a lal le upa te pasal tha te le wal upadang te chuan wal upa biak zamarua man na chu an ngai tu wanga tha an titlang kher mai ole kan wal upa biak zamarem ruan na chu tha kan titlang via win na lange rammu lo ho hlim hlot nima ula khua le tuite tan in pen suale anga yani e tin an ro re chu ti topin atuk var chiana thok chu ngal turin wal upa biak zama chu a hril ngal boka wal upa biak zama le pasal tha ral ra te chu lai or te in lampanin lai or tlopa zol buk pan tuman ni a lai or te in han thlen chuan lai or po alo thato viawa an thil ti tur an hril chuan kalve acha kher mai ma se ani hliam pui tur tan chuan kalve nami ani silowa kalve chak em chung chuan a thlir liam a chul don ani eng emo soya an ti fe nu chuan leng not ar alo khuang ta al ala biak zamale ral ra ta te pon tin sai relin zolbuk lam an pan santa a zolbuka chuan tlangwal nularim hote an lo thu thap towa walupa biak zamaru man na angin mongbu kho ho an thli thlain a an hruai tur tlangwal viak thadeu mi som aruk te a thlan chua chu an thil ti tur a hril ngal vek boka atuk war chiana mongbu kholom pan tur chuan zan mu chin zain rel ta hloma tuk chuan ei hun om vela chuan lungdar wal rol te pon an khoram wal chin pel to in korte tui fim zat luang re her bula cho fakin an ti ve mama har sat na le boina nei lowa an kal thei zel ani chuan atuk ni le nga an kal le nu tlailama mongbu an thleng thei chau don ani tlangwal viak tharual an ni boka an kal chak hle a tuina an chol zok ti lo chu chol lowa kal zelin nitlak rualin bu kan suala zanri ai tur bo sein por taka an ai nuwa ralveng in dala in midang zong han mua atuk war chiana thole in ayan rel le vata jing daya thui tak kalman tumin anin sir chuak le ta sukchen zeta kola ni aliam don ruaya chuan tlang chi pa mongbu kho in phar duai po an mu fia ta kher mai nitlak rualin mongbu khuwa atanga hlawak lawa buk sualin anin khuarta film khur luat aum loe ti in an mai eng te chu mundang atanga alan lonan tarang lai tak ta tewin an buk te nen lam chuan an hlia veka aral veng pani in dale in midang zong chu mai pui hnung puakin an thu thapa walupa biak zama chuan kan mongbu kho ho chu an hlimtlang le ani don so an rile lu alom le tin mongbu kholam chu a thlir dewa an thom chu a tha ham tak le mai chu tiang thom nei tur chuan mongbu khuwa te hen tlangwal an la nei amoni le ral ra tan ti chuan ani don take an thom atanga alan dana chuan tlangwal zarwal fe lim thom mani tlat mai kan upangai ruat nakha adik ton wa ang ta em tite azana kan fin fia wat angai ne tin wal upa biak zama chu a tho vuta ral ra ta po in siam ve ngalin mongbu khuwa a lut tur chuan anin zui chuak le ta a lungdo han thlen chuan an cho deta mongbu kho chung lam thom chu an ngai thalea an thom ri atanga alan dan chuan chong an chen ni nge hian a riata walupa biak zama chuan kan mongbu ho chuan chong an chen ni nge in a riata tunang huna chong chen tur chuan an ti makle mai an wal rol som ni zat kan kol sak ani sia
ti chung chuan an la hlim tlang viau theya thil fel lo chu a om mani khopang ati bula ral hra tapon ani ngot mai karin dan chiani rei rial lovin kan va hrevek donalom eng thil po lo ti se a che sual zoka an tang thawang ati ve poka mong bu khalal tuala chuan leng tung khowal rual tele hai tlang wal rual te van pui wal rual te nen mong bu lengete in chu fiamin an sei suawa atuk maya lungdar pan to tur te thlanan ti in ti hlimna lalkap liana ruwa man na chu nuam an ti tlang ker mai chutia laman thai vut lai chuan khonge lam thai reng mai zong akham om ta e nu naw deu te khan lam su lo thai sela mi pa kani in ti chin te kha chu helama hian lo kalula khoi khotlang wal nge buan sak ber i han zong chuak tiang u ti tu o lo chuana lam chu an hoi thapa lalmual sira haitlang lal fapa no pangzok zurui theluk lukchunga nui then tho hi an va muwa local ro haitlang buan sak sun khama hi phoi zo in om ngut emo chu tia pei chuangin an khobuan sak sun khama chu lal tuala chuan avakai chuak ta a leng tung wal rol tele van pui tlang wal te ngai dan ani mel lo kher mai chutia intivei taka haitlang lal fapa a aw lung lai chuan haitlang buan sak chun khama po han ni hil dukin alo nui ke vur boka lal fapa chuan akut zung chala kok vain nangkha ilian riau mai ichak ngotang chun khama hi i phoi zawani ngat chuan senu fa ka choyange ti in lal tual sira tlangwal pakhat pian dik zati akoka chu pala chu alo diau lo na samaya iti tlat te chuan ni ang miang ti in aron pen chuak ve ngal mai renga an puan ven ko nga in chelin khaile a han ti zurim nam ve thaka in buan ate chu an tang dun ker mai an tha pek dana chuan an tang dun le ti hria takin an tha kalkul te chu abok toka nekina chuan haitlang buan chak chun khama chuan a phoi ta zok mai a tho ni na han chan le ta a ma se rayan in buan le ma chuan chun khama chuan a phoi le ta zoka lal tuala mi pui pung khom tele khothum wal rol te chu an limin an ho ri tur dura haitlang lal fapa po thelu lukin a buan sak hruai buan pui tur melin a hoi kol le hruo to a nekina chuan nangkha ron chuak ve rengte isak mel e mai ti in leng tung khotlang wal dong ngau mai hi a kok le ta chu tlang wal chuan keizong in buan ka thiam lo e mai a sak po kha chak hlek lawania ti in alo phana samaya chutia in buan du lawa a phat lai chuan haitlang lal fapa chuan a chip sama thamin a han phi sala lal fapa meu hin ka ko che ni chuan i lo chuak mai turani sin ti in lal tuala chuan a sama ke kreng chungin alu puya su tlangwa chu a thin rimin a zam sekher mai chuti fakawa musit le thamlo tu chu alotong ngai bik tlat lowane ma se in buan ero a thiam hlol lo ti in ria buan tuala po chuak du lo kha ani renga lal fapa chuan an puan ven konga in seltirin a han khaile zurim nam le tavunga a in soi ang taktakin leng tung tlangwalian zet chuan in buan alo thiam lo na samai hi alo ni a haitlang buan chak sun khama chuan khup chen vel zathian a phoi ta voka a tho ni na han chan le don lai ti chuan ka du to ke in buan ka thiam lo ka ti mol kha atinwa nuwa ma se haitlang lal fapa lunglom kim theitlat lo mai tlangwal bul kan chan to a top kan kharlo long chule tin puan ven konga in sel tir le in a han khaile zorim nam le ta thaka haitlang buan chak chun khama chuan a hnung lama avor tanola leng tung wal rol te chu
an thin rim kher mai ma se lalfapa meu chu kin phak rual ani silo thin rim in se ru teu chungin an thliriam taringota hai tlang lalfapa pon abuan sak hruaina abuan puitur zongin a hoi ko le ta hu a nakina chuan kha layami kha lo chuak ve ro le chun khama hi ron buan ve reng te i chakani chuan senu fa ka choingam sake tin mi puikara tlangwal pakhat palian ti dona lian em silo pawan tlang aya sa thanul si aban bul aya angong lian zok kong fe krat le om phar thatak chu kowin a hui zo zawa chu pa chu ngoi renga lo kalin lal tuala chuan alom pen chuak ve ta mi pui pung khom te chuan tu nge ani an hrelo ti po a hre thiam ta boka chu lal fa pa le abuan chaka chu vorbin nok hi achak kher mai lal fa pan khaile ati rual chuan in buan ate pani po an tang dun ngal kher mai an thabok te chu an ban le ban bula te chuan a kalkual troka hai tlang buan chak chun khama chuan chu tiang em a chak chu ala tong ngai tlat lawane chu tia in phoi nge tuma anin el tiang nu chuan chun khama chu akang ta ek mai le ama chun khama ngei po chuan mak ati ve kher mai a tho ni na an chan le don ta a puan ven tlanga anin sel lai takin chun khama chuan khoi kholal khuale tuinge mo ini le nang ang renga chakhi kala hrengai top lo mai kan kho na ya ini lo topang van pui khomi ini ang mo ra ta beng bola chuan atia ra ta chuan kanima na a khata voi khatal bin thei che chak em tu kani ti in anui suka an kho che vela buan chak tia mi te riat lo ve chun khama po nui ve sukin ka sul nu hrechin iningat mai min bin chu han tum ta pau che mi bin chak hi an tamania mi bin theiero an la om hlek lowa ti in ralra ta kong vun le apuan ven chu a tham chil troka ralra ta ero engma hrelo ang main a then thu thunga chulai lal tuala mi pui pung khom te chuan ralra ta ani ti an thena se zong ralra te le lal tual sira wal upa biak zam chan chu a cheve khopang le in buan tura hai tlang lal fopan a ko po khan kal du lo atum zeta ma se wal upa biak zaman akal lo chuan rin lel an hlo phang ti a lo wanga in buan pui ta chau kha ani a hai tlang buan chak sun kha ma chuan kha o nawa thapui ka chua do ne mong ko tha nen lo tang te khai tia au tuarin ra ta chu phoi vo hi han tuma ma se leya chuan azunga kai ta emoti mei turin ra ta chu aloading het tur sia chun khama chuan mak atikher mai chuta le kha o keima ve tin chun khama chu a han vor tanola a nunglama lal le kapuya chuan a vor chho tanola lalka blian ale a upa te chu an kiang sak sapa lalka blian chuan hi awachak ber kher ka khotlang wal han ngat se o ka fanula chu lalfapa te nena ka hlan to boxia upamin bengbula chuan atiru suwa upamin po chu nuivur vurin kan lalpa fiam thudu dan hi chu hei wang chia hian alo ni hi i khomi ten kan ngai na em chini tin lalka bliana zu pui roi thelu luk chu alo fak dervai zawa chung khothum in fin khom wal ro te chu zu pui ruya thelu luk vek anni boka ral sha tale wal upa biak zama te po tu kho kha ngai saklawin athim china anding tun le wang to a chutia wal ro te an rik le lu lai chuan mong bu wal upa pakhathi alo ding chuaka ole min lo ngai tha ula kan lal ka blianan tlangwal te chunga thu nei na mi pe kangin na tu ka lungdar kho baina kal tur zong te zol buk lam ipan khom tong ule ti hian
zan ina kan hun man chu kan du tok ri don nia na tuk thuan ai khama kal chuak ngal thei turin tu ma nga ngai lowa omlo tur ani e ti in chumi zana an hun man top na ron siam ta mong bu khachunga khothum wal rol tele mong bu khomi puite chu an hlim tlangang aniange a maya pa apuya pangin zupui ruilo an wang kher mai upa tele an lal chenin an thleluk luk veka walupa biak zamale ral ra te chuan chu hun chu man tangkai an tumru kher mai ma se zupui rui chu na hle ma se arele ma ti po an riat kar rawangin an naute kawa be pui thlak tur chuan hunin adei don lawane lal tual sira in pakhat kom noya birukhiawin an mure ta mo tia chuan an thil ti tum ti lo thlin ngei tumin an vak chuak ta thema tikhan ram wachal then som ni parukna kan lo chiar zo vele ta